Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi message tampi jong kadong tan, aban le comment tampi ho, Facebook hen lang WhatsApp hijongle na, thil tampi kadong tan, kakiphatlam mama jengin, ajeh chu, tuni hi keiho lang hi light ahung gei jeh a chu, idei banga video hung kibol theilou ahin, tuni a hi itup dan u chu ahi ahile, video ni hung ki upload ding kiti ahin, ahinla light ahung boi jeh a chu imacha ana kibol jou tapon, tua hi, hijongle, hoitah a effect advance deu khat ana sei u hitin, tuni a hi na software ni ijah deu hi. Hichena dinga hi Premiere Pro aban le Photoshop na, hiche teni chu iti jah koma aban le, effect nal tah chu iti sem ding ham ti chu tuni a in sei diu ahin, kakipah lheh in nanghon jong thanom tah hita chu pan neina lahpeh uvin ahi ahile, Kuki Channel thalheng in kipah thu kahin sei in, nanghon jong hita chu pan ana la jing uvin lang, ana kijil jing leu chun hiche Kuki Channel a kona hi phatchomna nanei diu ahi ti chu kahin sei nom in tin, hiche hi, tuni a in sei diu hi ahi ahile, Photoshop le Premiere Pro janga, effect na frame freeze bol ding, frame akitan dan na iti effect bol ding ham ti ho chu ihin sei diu ahin, hijeh a chu hoitah a navet na ahile, hiche Kuki Channel a kona hi nangin hetna tampi nanei ding ahi. Mun chom chom a gache a sum tampi gasen a ahilou ahile, gam chom chom a gache a gasen sanga chu hichea hi eipao a kisei ahin, aban le nangin jong in na um puma na ki on phat le, hiche phat, aphat tep umlou a na ki on phat phat le hita chu navetna na kijil jing thei ahi ti iga sei thei un tin, nangho dinga jong phatchomna hiding ahi ti chu kaga sei thei hin tin, tuhin, desktop a nalut u hitin, ken iti bol ding ham ahilou le hiche effect chu iti kibol ham ti chu, ana sei u hitin, intro a jong chu navet diu katahsan in, hiche chu iti kibol ham ti chu na, hiche lai a hi aban ban cha in sei diu. Kuki Channel subscribe ana kibol in lang, hoitah a, ana ve jing kei le chun, computer course dang jil khel khel ngai louva, hiche channel a kona na kijil thei u ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuhin desktop a nalut taute na. Tuhin, Premiere Pro a nalut u hitin na. Premiere Pro a ilut teng ule hiche lai a hi ken kabol so um in, hiche iga delete phot u hitin, aban le, athah a in bol diu ahi na. Hiche jouse iga delete u hitin. Hiche jong hi delete u hitin. Aban le tua hiche video ahin, hiche pa hiche lai timeline a nan polut ding ahi. Hiche nan polut teng le vel le chun hiche ho. Na, hiche, right click bol u hitin, aban le unlink bol u hitin, ajeh chu a sound apohse suh in, a sound hi i delete diu ahi na. Ga delete u hitin, aban le tua hi a clips hi ga ve leu hen. Hiche ahin, hiche lai a kona hi, tan bong u hitin na, hiche lai a hi cut nabol ding ahi. Cut nabol jou teng le hiche lang sese hi delete nabol ding ahi na, hiche lang delete bol ding. Aban le tua hi abul a ga pan leu hen. Hiche hi. Na, hiche lai chan chu ahin, aban le hiche lai a hi khatvei cut kit u hitin, hiche lai split ibol kit diu, aban le achaina lang hi delete nabol ding ahi. Tua hi, vel le chun, hiche ahitai na. Hiche lai a kona hung kipan a, hiche lai khatvei chom a, hiche lai khatvei bohkhup a, aban a hiche lai hitia hung ahin na. Hiche chu, tuni a hi in sei diu ahin, nanop mai le hiche a speed jong hi halkhat slow nabol thei ahi na. Hiche lai a kona slow nabol thei ahin, speed duration a hi, slow nabol thei ahi. Ahinla, nangho vetsahna dinga chu tuni a hi, imacha kan bol lou ding, aban le kan cut ho jong hi hoitah a kan cut lou mai thei ahin, ahinla a process dan vang chu hoitah a detail tah a kan sei ding ahin, hijeh a chu hoitah a navet uva, kabol bang banga nabol uva ahile, nanghon jong kei a sanga hoijo a nabol thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin. Tua hi, hiche a clips hi ga ve leu hen, hitia hi um a, chulai na, chulai a hung chom a, chulai khu athem chu na, chulai them a khu, alcha khat ga zoom veu tin a timeline hi, hitin bol u hitin. Na. Chulai la a bol u hite. Hiche lai a hi, tua hi na timeline hi nakoi na hi nahet ding chu. Hitia hi nakoi ding, aban le hiche lai a hung tang export frame kiti na hi na. Hiche va hi Control Shift E jong nameh thei ahi. Hiche lai nameh teng le, hiche hung kijit ding ahin, nanop ma ahile, hiche a browse jong hi nakhel thei ahi na. Hoilai pen a nakoi nom ham, hiche dungjuia chu nakoi thei ahin, tuni a hi ihet thei ding uvin desktop ma ga koi u hitin na. Desktop ma koi u hitin, aban le hiche first frame ahi jeh a chu one ga koi u hitin. Hiche nanop ma ahile PNG a jong nakoi thei, ahilou ahile Photoshop file a jong chu nakoi thei ahin na. Ahinla tuni a hi PNG a ikoi diu hi. PNG a koi u hitin. Hiche lai a hi, hiche lai, ikhat project nga hi hung lut ding, import nabol nom am, nabol nom lou ham ati ahin. Nabol nom lou ahile hiche unclick nabol ding ahin, untick nabol ding ahin, itiham khat na nakoi, hiche lai a hung lut pai ding, desktop ma gache khel khel ngai lou a nati ahile, hiche lai hi, tick nabol ding aban le okay nameh ding ahi. Okay meh le chun vetang hiche hung lut ta chu na. Ahung lut teng le tua hi, hiche va hi, hiche kikhai den chu na, hiche kikhai den ahin, aban le, tua ikhat pa chu, hiche pa hi ga delete u hitin, nahet them ding khat chu hiche lai na cut na pen chu nahet ding ahi. Na, hitia hi um in, hitia ho kitang den ahin, aban le hiche pa hi masking nabol ding ahi na, hiche pa hi, hitia hi masking nabol tai tiu te. Hoitah a nangin adungjuia khu nabol thei chu. Ahivanga chu, itiham khat na nangin nabol nom lou ahile vang chu kahepon Photoshop ma jong in bol diu ahin. Hiche hi aban le tua hi, hiche, hitia hi koi diu ahi na, hitia hi koi le chun, le chun hitia ho kichom ding, aban le hitia hung ding, khat jong hitia ho um kit ding, hiche lai a kona hung, khat na lah kit na nabol thei ahi na. Ahinla, hitia hi ibol ahile chun hiche adjust le le hi ahah in na hitia ho, keyframe tampi, angai in hitia hi adjust bol ding ahin. Hitia ho na adjust ding, zoom nabol ding, aban le adjust hitia hi nabol le le ding ahin. Ahinla hiche chu, kei katha nom poi na. Hiche a chu hitia hi ibol lou diu ahi, tuni a chu Photoshop ijah diu ahi na. Photoshop ana jang u hitin. Hiche sese ga noimang kit u hitin. Tua hi, hiche hung hi ladoh u hitin. Aban le, a clips khu in vet diu ahitai, hiche lai a kona hung chom a. Hitia a khoi chet la khun na. A khoi chet na khu tua hi, hiche pa hi ana delete phot u hitin khatvei. Tha bol u hitin. Aban le hiche va hi one. Aban le hiche va hi okay. Replace bol u hitin. Aban le tua hi, hiche pa hi right click bol lang hiche va hi edit in Adobe Photoshop kiti chu na. Photoshop na computer a install nabol ngai ahi. Nabol lou va ahile chun, hiche hung doh lou ding ahi na. Hijeh a chu, Photoshop jong install nabol ngai ahi. Photoshop a phatchomna khat chu ipi ham ti ahile, hiche va kona hi, hiche va selection tool nalah a na. Hiche va kona hi nangin hitia hi select nabol ahile vetang. Direct a nomtah a, bailam tah a kiselect jeng chu na le hiche. Nanop ma ahile nangin hiche hung hi zoom nabol a, hoitah a hitia chu, adjust nabol thei ahi. Hiche nadei lou va ahile, nanop ma ahile hiche va, kona hi polygon tool a, polygon a hung nabol thei ahin, abana lasso tool a hung nabol thei ahi na. Nadei dan dan a nabol thei ahin, avetsah nan hiche vele chun, hiche tool a kona nalah ahile hitia aban ban cha na click ngai ahi na. Hitia na select ngai le in jou a, Premiere a crop khat na pen tool ijah sang uva chu hiche, double a nom jo ahi chu. Hiche hitia na cut ding. Selection tool chu jang le chun, hiche chu abailam pen chu in jou le in jah deu ahin, ahinla, nangho het thei dingin a tools jat chom chom ajah dan ho jong chu gasei ute tia chu, hung kibol ahin na, tua hi, hitia hin na select nga. Hiche nangin hoitah a, nanop mai le, ahoi dehset ding nati le, hitia hin na zoom ding ahi na. Hitia hin na zoom teng le, hoitah a, aning ho khu namu chen ding ahi. Ahinla, hitia hin na zoom neo a ahile chun, na select khelna, namu a, na select khelna hung um ji ding ahi. Hijeh a chu zoom len in lang bol le chun, na suhkhelna, lhom ding ahi ti chu iga sei thei uvin tin. Tuhin hitin select ngu hitin. Hitin. Hitia hin na select tai tiu te na. Hitia hin na select jou teng le, tua hi ipi bol diu ham tile, layer a na hung ding ahi. Chulai a na hung ding, khatvei layer thah khat koi in lang na. Aban le, hiche pa hi select phot in lang, layer 1 pa hi copy na bol ding, aban le layer 2 pa a hi paste na bol ding ahi na. Paste na bol ding, hiche pa hi kaisuh in lang delete bol ding tam. Bol le chun hitia hi um ding ahi tai na. Hitia hi um teng le tua hi na nop mai le hiche save jong na meh thei tai. Save meh le chun, hitia chu, ki save jeng ding ahin, ti chu i khat na chu ki save pai ding ahin, Photoshop file a na. Na nop mai le JPEG ho vel a na save nom a jong le save as a na hung a, my computer a na che a hiche va kona hi PNG na deidei a, format dungjui a na select thei ahi. Ahinla hiche va hi itiham khat na Photoshop file a save jong le chun na. Photoshop file a save jong le chun nomtah a Premiere a na jah thei ahi. Vele chun hiche PSD file a save u tin na. Save bol u hitin, aban le hiche va hi save bol in lang, okay meh in lang, replace bol in lang, okay bol in lang, aban le. Tua hi, hiche lai a hung le chun. Hiche jong hi, hiche PNG ahin, ahinla, desktop ma ga che leu hen. Desktop ma hiche Photoshop file ahin, hiche va kona na drag lut jeng thei ahi na. Hiche va kona na drag lut thei, na drag lut jou teng le vele chun hiche va kona hung hi, hiche Photoshop file chu PSD kiti hon na le, hiche Photoshop file ahi. Aban le hiche pa hi achaichan na kailhung ding ahi. Hitia hi na kailhung ding vele chun tua hi. Na mu thei uvam, hitia ho khatvei chom ding, aban le frame an dalha ta chu na. Hitia hi hung ding, aban le hitia ho. Na, hiche chan a hi khatvei bol kit u hitin. Hiche chan a hi, hiche lai na meh kit ding ahi na, export, frame a na che kit ding, aban le hiche 2 pe kit u hitin, aban le okay meh diu ahi. Okay na meh jou teng le hiche va a frame pa chu, a picture pa chu hung ding ahin, edit Photoshop ma i che kit diu ahin, edit Photoshop ma i che kit teng le hitia hi hung ding ahi tai na. Hitia hung teng le tua hi, selection tool i jah diu ta chu. Na, hiche control minus control plus chu meh le chun, zoom in le zoom out ahin na. Aban le itiham khat na hiche langa na che nom jong le hiche langa kona hung zoom in zoom out na bol thei ahi. Tua hi selection tool lau hitin, abailam dinga hitin ga select u hitin. Hitia hi na select ding ahi. Na select khel jong le kicha ahin na. Itiham khat na na select khel ahile. Hitin bol u hitin tua hi, hiche lang ho jong a select kha jeh a chu hiche lang ho na deilou va ahile hiche minus sign pa hi na hung ding, aban le hiche va kona hi. Hitia hi na deilou lou na chu, hitia hi na noimang kit ding ahi na. Hitia hi na noimang ding ahi. Vele chun tua hi akhut lah ho, a select kha lou chu na le. Akhut lah hi ki select kha lou ta chu. A select kha lou ahile tua hi plus sign pa la kit in lang. Hitia hi, na select tha kit ding ahi. Vele chun tua hi, hitia i select teng le hahsa ahi na. Ahivanga chu itiham khat na na object chu color khat bou ahi a, thengsel a um le chun. Hiche abailam pen a na bol thei chu ahi na. Hiche bailam pen a abol dan chu ahin, hitia hi na select ngai le gangtah a, hitia chun na select jeng thei ahi ti chu i ga sei thei u hintin, hitin bol u hitin, aban le hiche lang hi a potdoh in halkhat, ga gol toh u hitin, kitoh behseh hi jong le na, hitin bol u hitin, hiche lai jong hi ana ki select kha in, hitin bol u hitin, hei. Tua hi, chulai a kona adjust kabol kit na hitin. Chulai ho keng ko um ho kati. Hitin select taute na, hitin bol taute. Hiche ahi tai ti taute. Ahile, tua hi ipi bol diu ham ti ahile, hiche laiya layer kati pa chu na, hiche khatvei Control C me in lang, aban le hiche vai layer thah khat lan lang, paste bol in lang, aban le hiche anoi pa hi delete bol ta. Na le, delete bol in lang, vele chun, tua hi adang jouse um talou chu, hiche bouse um ta chu na le. Hiche bouse um teng le, tua hi hiche save ibol kit diu ta chu. Chua kona save as a che utin, aban le computer, hiche 2 a ikoi diu, hiche lai hi Photoshop file a, na, Photoshop file a 2 a koi u hitin, okay bol u hite. Okay bol jou teng le hiche nanop le na close thei ta chu. Aban le desktop ma ga che kit u hitin, number 2, hiche pa hi ahin, hiche pa hi laiya in koilut diu ahi na. Hiche lai koilut diu, okay me diu, okay na me jou teng le hiche laiya hi, a frame toh kitoh a khu nakoi kit ding ahi na. A frame toh kitoh a nakoi ding, aban le hiche lai hi, achaina hi cut lhau tin, hiche lang aval se hi delete diu ahi. Tua hi, hitia hi hung diu ahi na. Abul a kona ga ve leu hen, hiche khu na, hiche khu adalhah kit ta chu. Adalhah kit ta, tua hi hoilai chan a khat ga cut be leu hen na. Chulai lah a hi ga cut be kit u hite. Chulai a hi khat bol be kit u hitin, chua hi 3 tiu tin. Aban le chulai a okay. Aban le chulai a hung teng le edit Photoshop bol kit u hitin. Photoshop hung kihong kit ding ahi na. Injou a chu i close jeh uva chu hiche athah hung kihong ahin, nanga chu itiham khat a na close lou uva le akihong sa hung kit ding ahi na. Hiche chu ahin, aban le zoom halkhat bol u hitin, zoom bol jou teng le tuhin hiche tools hi la kit u hitin, ajeh chu hiche abai jo in. Hichea kona hi, gangtah a ga select go u hitin na. Halkhat gang deu dingin ga select u hitin, ajeh chu phat hung sot ding ahin. Hiche ahi khat hi kasei ma banga video ho chu hoitah a bol nge iti ahile na, phat alutna lut chu. Phat alutna lut na hin, tua film tho ho bang chu ithona ho a sanga khu, alasahna ho a khu phat asuh tam lut jo diu chu. Ajeh chu scene chom chom, action tam in na. Chua khu edit na a khu tam jo ahi. Movie khat edit toh album khat edit chu aboi dan kibang ahi na. Ahahsat dan chu kibang ahi. Tuin hitin cut doh u hitin. Hichu hi nanghon jong hoitah a najil uva ahile, hoitah a effect nal tahtah nabol thei u. Aban le mun dangdang a hung hita chu, software dangdang hung nakijil toto uva, nal tah a editing nabol thei u ahi ti chu iga sei thei intin, tulai eimi ho shooting lang jong video hen lang video quality ho hijongle na hoiya hoi thei ahitan, hijeh a chu nanghon jong hichu hi hoitah a najil jiuvin ti chu kahin tem nom ahin, Control C meh kit u hitin, aban le chua layer thah la kit u hitin, Control V imeh kit diu, aban le hiche original layer pa hi i delete diu, aban le tua hi save as, save as 3, na, 3, okay. Aban le okay bol diu. Hitia hi koilut diu. Aban le tua hi desktop ma 3 pa chu in kailut kit diu ahi na. Hoi chu tam 3. Chi hi na. Chua in kailut diu. Aban le hiche pa hi, chulai a line a, timeline a kikoi pa chu na. Hiche pa chu tona kitohsah ngai ahi. Hiche pa hi halcha khat ga kai nem u hitin. Aban le, hiche pa hi, hiche pa kona cut kit u hitin. Hiche i delete diu ahitai. Tua hi ana veu te na. Abul a pat na ga veu te. Na le, hita chu nabol thei ahin, nanop mai le hiche rewind a, hiche tobang a hung nabol kit thei chu. Adan chu hita hi nache masanga khu, akikhaina khu nakoi nom a hung le, Hiche jong chu nangma thu thu ahi na. Tua hiche chu iti bol ding ham ti nahet nom ahile hitin bol kit leu hen. Adjust vang ngai jep ta chu ta hi na. Hiche pa hi L meh in lang, na keyboard a L chu meh in lang, hiche lai kona khin phei in lang. Aban le hiche pa jong hi, hiche sese jong hi select kit in lang na. L meh in lang, hitin kai phei in lang na. Kai phei in lang, achaina a khu koi in lang. Tua hi, vele chun. Hiche khu ahi in. Ahinla, tua hi ulta i koi diu ahi in na. Hiche pa hi aninga khatvei akitoh chatna i koi diu ahi. Hijeh a chu halkhat hiti hin. Hitin koi u hitin. Aban le hiche pa hi nan nung kai ding ahi tai na. Hiche pa hi, aiha, sorry. Hiche pa hi, hiche langa na nung kai ding ahi. Na le, hiche langa na nung kai ding, aban le hiche lai chan bou hi na koi ding ahi. Hiche ho. Na, hiche lai chan khu na koi ding. Hiche lai chan na koi ding, aban le tua hi, hiche pa jong hi, hiche lai a kipan ahi in. Kipatna chet chet a frame i khat khu na vet toh ding ahi na. Hiche lai khu na vet toh pou ahile adang chu imacha boi lou ahi. Hitin bol kit in lang. Aban le hiche pa hi khin kit in lang. Hiche toh kitoh chatna khu na koi kit ding ahi. Hiche pa achaina pa khu na. Hiche khu itiham khat na na boi ahile hiche L meh u hitin. Hitin koi leu hen. Tua hi, hiche pa hi nan dei dan dan a khin jong le chun khin talou ding. Tua hi, hiche pa hi, alhung kei a in kai kit diu ahi na. Hitia hi kai in lang hiche pa hi ga delete u hite na. Delete leu hen, vetang tua hi ipi bol am. Halkhat, hiche ga suneo u hitin. Hitin bol u hitin, aban le. Na le, an dalha chu. Hiche lai hung an dalha. Hiche lai hung an dalha na. Hiche khu, khatvei hung kichom kit na mang ta, aban le hiche lai hung kit ta, hiche lai hung mang kit. Na le, hitia hung chu effect jat chom chom a nangin jong na dei dan dan a na bol thei ahi in, mo a ken a bol dan, halkhat Premiere Pro a software ho a chu iti kibol ham a effect ho ti chu tunia halkhat kan vetsah hin tin. Hiche sanga hoijo le phajo ho jong aban ban cha in sei diu ahi in, hoina sa a phana sa ahile hiche Kuki channel hi hoitah a na ven lang ana jil jil le chun nang jong phat khat le computer a graduate ho toh na kibah ve ve ding ahi na, sum tampi pe a mi ga suboi a ahilou le sum tampi ga sen sanga chu hiche lai a hi ei pao a kisei kit ahi nalai in, aban le nangman i khat chu sum seng lou beh a, mun chom a hung che lou beh a, na in a nom tah a hita chu na kijil thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. Hiche chan chu tunia effect, halkhat Premiere Pro a iti effect ho editing bol a ahilou le freeze na, frame iti freeze bol ding ham, kitan den sah ding ham ti i ga sei thei u. Hiche chan chu i tante, ka kipah e.